Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатух. БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀана хастам бу, салават-салам дуьллу АллахӀан лай элча волчу Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан массо а асхьабашна. Цул тӀаьхьа, йижарий, вежарий, марша догӀийла шу. АллахӀана хастам бу ас шуьца хӀара хьехамаш атта дина волу. Лекха сийлахь волчу АллахӀе ас доьху, ас шайн 10-15 минот хан яйъинехь кху хьехаме ладугӀуш, шуна ял ялар а, иштта дикачу хӀумане ладугӀуш, цунна тӀаьхьа долчарах вай дар а. Тахана вай дуьйцур дерг чӀогӀа коьрта хӀума ду. Ас шуна доьшур ду кху жайни чуьра чӀогӀа хаза дакъа, ларамечу пайхамарийн гӀиллакхаш дуьйцуш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху декъа чохь дуьйцу лайно даиман гечдар дехар чӀогӀа коьрта хиларх лаьцна. Лекха сийлахь волчу АллахӀа Нухьан хьокъехь ма-аллара, АллахӀа боху: «Шайн Деле шайна гечдар мукъане дехийша, баккъалла а иза гечдеш ма ву. И дича хир дерг хӀун ду? Аша и дахь, цо стигала йоуьйтур ма ю шуна тӀе догӀанца. И бохург хӀун ду? ДогӀа догӀур ду царна. Даьхний, кӀентий лур бу шуна. Иштта бошмаш кхуьуьйтур ю шу, царна юккъехула лелаш, татолаш дийр ду шуна». И хьанна ду? Даиман, даиман гечдар доьхучарна ду-кх иза. Цхьана дийнахь Хьасанул Басри волчу цхьа стаг веанера. Хьасан шен мутаӀеламашца хиъна Ӏаш вара, царна хьоьхуш. Наггахь нах бахара цуьнга цхьаъ хатта. И волчу цхьа стаг веара, цо элира: «ХӀай имам, лелош латта дара сан, догӀа догӀуш дац цу тӀе, ялта кхуьуш дац сан». Цо элира: «Гечдар дехар ду хьуна тӀехь». ДӀавахара и стаг, цхьа жима хан яьлча кхин стаг веара: «ХӀай имам, валлахӀи, доьзалхо хуьлуш вац сан, доьзалхо ца велла суна Дала, доьзалхо ца хуьлуш стаг ву со. ДоӀа дехьа шена, сан доьзалхо хилийта», алий. Цо элира: «Гечдар дехар ду хьуна тӀехь». ДӀавахара и стаг, цхьа жима хан яьлча кхоалгӀаниг веара. Цо элира: «ЧӀогӀа къен миска стаг ву со, сан къел дӀаяккха алий доӀа дехьа суна». Цо элира: «Гечдар дехар ду хьуна тӀехь». ДӀавахара иза, юххехь болу мутаӀеламаш хаьттира цуьнга. Цара элира: «ХӀай шайх, и дуьххьарлерниг латта кхуьуш дац шен бохуш вара, хьуна тӀехь гечдар дехар ду элира ахь цуьнга. ШолгӀаниг доьзалхо ца хуьлуш вара, хьуна тӀехь гечдар дехар ду элира ахь цуьнга. КхоалгӀаниг къен стаг вара, цуьнга хьуна тӀехь гечдар дехар ду элира ахь. Ма тамашийна ду-кх тайп-тайпанчу кхаа хаттарна ахь цхьа жоп далар». Цо элира цаьрга: «Шуна ца хезна лекха сийлахь волчу АллахӀан дош: „Шайн Деле шайна гечдар дехийша, баккъалла а иза гечдеш ма ву“? ХӀун бу цуьнан хилам? Аша и дахь, цо стигала йоуьйтур ма ю шуна тӀе догӀанца. ДогӀа догӀур ду царна, даьхний лур ду шуна, ахча тӀедогӀур ду царна, кӀентий лур бу шуна, доьзал лур бу царна, иштта бошмаш кхуьуьйтур ю, царна юккъехула лелаш, татолаш дийр ду шуна». Цундела салафаш, Дала къинхетам бойла царах, хилла-кх гечдар дехарехь совбуьйлуш. Цундела сийлахьчу АллахӀа шен цӀе яьккхина гечдийриг, къиношна гечдеш верг аьлла. И сийлахь волу АллахӀ чӀогӀа хин долу таӀзар деш верг и воллушехь, цуьнан къинхетам хьалха болу оьгӀазлолла. Цундела сийлахьчу АллахӀа хьахийна дуккха а гечдар дехар иза пайхамарийн а, дикачу лайшийн куц ду аьлла. ЛадогӀа хӀун аьлла сийлахьчу АллахӀа муъмин нах буьйцуш: «Шен Делера шега доссийначух тийшира элча, муъминах а, массо а тийшира АллахӀах, цуьнан маликах а, цуьнан жайнех а, цуьнан элчанех а, цара олу: „Оха къаста ца во цуьнан элчанех цхьа а“, цара элира: „Оха ладоьгӀна, тхо муьтӀахь хилла“». Цул тӀаьхьа хӀун дира цара? «Ахь гечдар доьху оха, хӀай тхан Дела, хьоьга ду тхан дерзар». Уьш бара даиман АллахӀе гечдар доьхуш. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀа аьлла муъминийн хьокъехь, цара элира аьлла: «ХӀай тхан Дела, баккъалла а тхуна хезира кхайкхархо нах иймане кхойкхуш, шайн Делах теша аларца, тӀаккха тхо тийшира, хӀай тхан Дела». ХӀун ду вай доьхуш дерг? ХӀун деза вайна АллахӀера? «Гечдехьа тхуна тхан къиношна, цӀандехьа тхо тхан вонех, далийтахьа тхо дикачаьрца цхьаьна». АллахӀа билгалдина церан куц уьш дуккха а гечдар доьхуш бара аьлла. ФирӀавнаца хилла болу бозбуунчаллаш уьш ислам дин чу бахкале, сийлахьчу АллахӀан динца цара Ӏибадат дале хьалха, уьш дуьххьара ФирӀавн волчу баьхкинчу хенахь, церан дегнаш ФирӀавнаца хӀиттаделла дара. ФирӀавнас цаьрга аьллачу хенахь: «Суна лаьа ша волчу веана волу оцу стагана хьалха шу дӀа а хӀиттина, Муса, Ӏалайхиссалам, ву цигахь лууш верг. Цунна тӀехь аша толам баккха, и эшаво. Сихонца церан дегнаш ФирӀавнаца хӀиттаделира, цара элира: «Тхуна совгӀат лур дуй ахь, оха иза эшавахь?» Цо элира: «Лур ду». Цул тӀаьхьа цунна лиира уьш совбаха. Цо элира: «Ас сайн уллерчарах дийр ма ду шу, ахча а лур ду шуна, соьца охьахуьйсучарах дийр ду шу». Цара ийман дилличи, Мусас Ӏаса а кхоьссина, цунах текхарг а хилла, церан бозбуунчалла дохийначу хенахь, ладогӀа хӀун аьлла лекха сийлахь волчу АллахӀа ФирӀавнаца церан хилла долчу къамелан хьокъехь. ФирӀавнас хӀун элира цаьрга, дуьххьара цара ийман ма-диллина? ФирӀавнас элира: «Аша цуьнца ийман дилли, ас шайна пурба далле хьалха, баккъалла иза Муса шух воккханиг, коьртаниг ма ву, шун бозбуунчалла Ӏамийна волу, хуур ду шуна ас шайна дийр дерг, ас хеддане хедор ма ду шу куьйгаш когаш бӀастанехь, ас дитта тӀе дӀа ухкур ма ду шу дерриге». Цара элира: «Тхуна зене хӀумма а дац, баккъалла тхо тхан Деле доьрзур ду, баккъалла оха сатуьйсу». Мича хӀумане сатуьйсу цара? Тхан Дала тхан къиношна гечдаре, дуьххьара ийман диллинчарах хиларе, уьш бара шайна гечдар доьхуш. Муса, Ӏалайхиссалам, шахьар чу вахана цигахь го боккхуш воллучу хенахь, вовшеречу цхьа ши стаг гира цунна. Цхьаъ цуьнан къомах стаг вара, важа шолгӀаниг ФирӀавнан къомах вара. Мусага гӀо дийхира цуьнан къомах волчо шен мостагӀчунна дуьхьал. Муса веара и шиъ летташ волчу дӀасаваккхархьама. ФирӀавнах къомах волчунна тӀе а вахана, Мусас буй туьйхира цунна. Охьа а ваьжна, эцу меттехь велира и стаг. Мусас сихонца гечдар деха хоьттира, ладогӀа лекха сийлахьчу АллахӀа хӀун боху. Мусас элира: «ХӀара оьгӀазлом шайтӀан болх бу, баккъалла иза билггал нийсачу новкъах тилавеш мостагӀа ма ду». Цул тӀаьхьа хӀун дира Мусас? Цо элира: «ХӀай сан Дела, баккъалла ас зулам дина сайн дегӀан». Шен дегӀан зулам дина цо, хӀун дира цо тӀаккха? «Гечдехьа суна», АллахӀа боху. Гечдира цо цунна. Цундела вай кхиош, кхобуш верг лууш ву вай шен гечдар деха. И лекха сийлахь верг гечдеш ву, къинхетаме ву, комаьрша ву, вайца дика ву иза. Гечдира цо цунна, баккъалла иза гечдийриг къинхетамениг ву. Иза пайхамарийн гӀиллакхех дерг ду Мусас гечдар дехар. Дауд, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь маьждиг чохь Ӏибадат деш хиъ Ӏаш волуш, цхьа ши стаг веара и волчу. Цхьаболчара аьлла, и шиъ ши малик хилла аьлла. И дийцар дех ду. И шиъ веара, цаьршинна юкъахь цхьа къовсам хиллера. Цаьршиннах цхьамма элира: «Баккъалла хӀара сан ваша ву, цуьнан 99 уьстагӀ бу, ткъа сан цхьа уьстагӀ бу. Цо соьга элира, соьга дола дайтахьа цуьнан, суна лохьа и. Къарвира, эшийра цо со къовсамехь». Дауд, Ӏалайхиссалам, хьуна хӀун аьлла хета кху хьокъехь аьлла шолгӀачуьнга хаттар меттана, хӀинца юккъахь къовсам болуш ши стаг ма ву цунна хьалха верг. Цхьаъ вистхилла цаьршиннах, важа шолгӀаниг вистхилла вац. ШолгӀачуьнга хаттале хьалха къасто волавелира Дауд. Дауд элира: «Бакъдолуш хьуна зулам дина цо, хьан уьстагӀ хьоьга бехарца шен уьстагӀий тӀетохархьама. Баккъалла декъахойх дукхахберш, царех цхьаболчара вукхарна гӀело харцо ма йо, шаьш Делах тешнарш а, дика Ӏамалш йинарш боцучара, ма кӀеззиг карор бу хьуна уьш». Даудана хиира, ша цаьршинга шинге ладогӀа дезаш вуй. Даудана хиира, кхийтира иза баккъалла оха ша зийна хилар. ХӀун дира цо тӀаккха? ТӀаккха шена гечдар дийхира цо. Сихонца шегара гӀалат ма-даьлла, гечдар дийхира Дауда. ТӀаккха шен Деле гечдар дийхира цо, Далла сужуд деш, гор хӀоьттира иза дохко ваьлла. АллахӀа боху: «Оха гечдира цунна и гӀалат». Лекха сийлахь волчу АллахӀа Сулайман хьокъехь аьлла, Ӏалайхиссалам: «Оха Сулайман зийра цхьа кӀеззиг хан цуьнгара паччахьалла дӀадаккхарца. Цуьнан паччахьан гӀант тӀе заьӀапе цуьнан суьртехь стеган дегӀ хаийра оха, цул тӀаьхьа паччахьалла юхадерзийра цуьнга. Цо элира: „Сан Дела, суна гечдехьа сан къин“». Уьш бара-кх гечдар доьхуш шаьш къа латийний, шайгара гӀалат даьллий хиъча: «Сан Дела, гечдехьа суна, паччахьалла а лохьа суна, со воцчун соьл тӀехь кхечун цхьанне хир доцу, баккъалла хьо даим луш верг хиларна». Иштта АллахӀа муъминнех куц далийначу хенахь, Цо хьахийна, оцу муъмин стагана шел хьалха дӀабахана болу вежарий хьахо лиъчи, асхьабашах лаьцна дийца лиъча, АллахӀ реза хила царна, иштта табиӀинашах, Ӏеламчу нахах лаьцна дийца уьш хьахо лиъчи, вайл хьалха беллачарах лаьцна, вай хьахабо уьш лерамца, вай сийлахьчу АллахӀе доьху царна гечдар. ХӀун аьлла лекха сийлахь волчу АллахӀа? ХӀай тхан Дела, гечдехьа тхуна, иштта тхол хьалха ийман диллина хилла болчу тхан вежаршна, иштта гечдар доьхуш бу-кх уьш. Маликаш ду иштта муъмин нахана гечдар доьхуш, ладогӀа хӀун аьлла лекха сийлахьчу АллахӀа. Маликаш ду, шайн Далла хастам барца, цуьнан там боцчу хӀуманах и цӀанвеш. ТӀаккха хӀун до цара? Лаьттахь болчу АллахӀ цхьаъ вечарна гечдар доьху цара, баккъалла АллахӀ шен дикачу лайшна гечдеш ву, къинхетаме ву. Баккъалла а, лераме бусулба нах, суна хьалха хӀара аяташ дуккха а ду, шадерш а уьш гечдар дехарна тӀехьоьхуш ду. Суна хьалха 155 сов аят ду, шадерш а уьш иштта долчу хӀуманна тӀехьоьхуш ду. Иштта вай сийдолу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина гечдар дехаран дозалла. ЛадугӀу хӀокху тамашийначу хьадисе, Абу ХӀурайратах дийцина долу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лекха сийлахьчу АллахӀа дийцина аьлла элира, хӀара хьадис къудсий ду. Лекха сийлахьчу АллахӀа аьлла: сан лайно къа латийча, цо элира: я АллахӀ, гечдехьа сан къин. Къа латий цо, я и къа къайла ца даьхьи цо, я АллахӀан къинхетамах дог ца дилли цо, ши куьг хьала а дахийтина, АллахӀе дийхира-кх цо: я АллахӀ, гечдехьа сан къин аьлла. ТӀаккха лекха сийлахьчу АллахӀа аьлла-кх: сан лайно къа латийча, цунна хиира шен Дела вуй, къин гечдеш а, къа латадарца дӀалоцуш а. Ас тешалла хӀиттадо шу, ас геч ма дина цунна. АллахӀа боху цул тӀаьхьа, юха а къа латийра цо, шозлагӀа: хӀай сан Дела, гечдехьа сан къин. Цо ца элира: тоьар ду со Ӏеса хӀуманаш лелош ву, сайн дегӀ царах юхатоха ницкъ кхочуш вац со. Цхьаболу нах тахана наб кхетта ламаз тӀехдалийча, цул тӀаьхьа гечдар доьхий шайна, ламаз дан волало иза, цул тӀаьхьа шозлагӀа, кхузлагӀа наб кхетий вуьсу иза. Юха цунах дог дуьллий, тоьар ду, и ламаз шен хенна дан ницкъ кхочуш вац со-м олий, Ӏаддуьту цо иза. Цхьаболу нах къаркъа маларх тоба дан лууш болу, боьха Ӏеса хӀуманаш лелорх, хьарам долу хӀуманаш лелорх, хьарам хӀуманашка хьежарх, башхалла яц, интернет хила иза, я боьха каналашка хьежар хила иза. Иштта и къа латош, юха гечдар доьхуш, и къа латош, юха гечдар доьхуш, цкъа цунах дог дуьллу цо, цо олу: со-м АллахӀаца ловзуш ма ву, тоьар ду, и Ӏеса хӀуманаш лелочуьра со сацалуш вац, соьга сайн дегӀ юха ца толо, кхидӀа дӀалелор ду-кх ас уьш. ЛадогӀа, сийлахь волчу АллахӀа хӀун боху кхузахь? Сан лайно къа латийра, соьга гечдар дийхира цо, ас тешалла хӀиттадо шу, ас геч ма дина цунна. АллахӀа боху, цул тӀаьхьа юха а къа латийра цо. Оцу лайна дукха веза-кх АллахӀ. Цо элира: хӀай сан Дела, гечдехьа суна шозлагӀа. Лекха сийлахьчу АллахӀа гечдира цунна. АллахӀа боху, цул тӀаьхьа юха а къа латийра цо, кхузлагӀа. Лекха сийлахьчу АллахӀа аьлла: сан лайна хиира шен Дела вуй, къин гечдеш а, къа латадарца дӀалоцуш а, ас тешалла хӀиттадо шу, ас геч ма дина цунна. Иштта оцу хьадисехь чеккхенна кхаччалц. Оцо тӀенисдо вай гечдар дехар сийлахь деза хиларна а, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахе гечдар дехарца тӀехьехна хиларна а. Иштта, хӀай лераме бусулба йижарий, вежарий, коьрта долчу хьадисашах ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гечдар дехаран дозалла билгалдеш долу, кхечарна вай гечдар дехар а суннатах хилар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла Зайд ибн Аркъам дийцинчу хьадисехь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ансаршна доӀа деш элира: «Я АллахӀ, ансаршна гечде ахь, ансарийн берашна а гечде ахь, ансарийн берийн берашна а гечде ахь». Цо боху, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа динчу хенахь дилхира и къам шайн мажош еш яллалц, дукха чӀогӀа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна и доӀа дина хазахетта. Иштта кхечу хьадисехь ду, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «АллахӀа баккъалла адамаш хӀора стаг 360 йолуш кхоьллина. ХӀора адамийн цуьнан 360 ю, дегӀехь, куьйгехь а, когехь а, ахь уьш ерриге вовшах тоьхчи, 360 хуьлу уьш». Цо аьлла: «ТӀаккха Аллаху акбар аьлларг, АлхьамдулиллахӀ аьлларг, ла илахӀа иллаллахӀ аьлларг, СубхьаналлахӀ аьлларг, АстагӀфируллахӀ аьлларг, адамаш лелачу некъа тӀера тӀулг дӀабаьккхинарг, я нехан некъара къосталг, я даьӀахк дӀаяьккхинарг, диканиг де аьлларг, вониг дихкинарг, оцу 360 болан барамехь цу дийнахь и лелар ву жоьжахатех шен дегӀ гена даьккхина, ша гена ваьккхина волуш». ХӀора дийнахь 360 сагӀа дала дезаш ву хьо, хӀора хуттаргана тӀера. Баккъалла, хӀай лераме бусулба нах, хӀокху цхьана пӀелг чохь кхо хуттарг ю. ХӀара хуттарг ю, хӀара хуттарг ю, хӀара хуттарг ю. Цхьана пӀелг чохь кхо хуттарг ю. ХӀокху нана пӀелг чохь АллахӀа и хуттарг вайна елла ца хиллехьара, хьуна карор дара-кх, цхьа хӀума хьо схьаэца ваьлча, ницкъ кхочур бацара хьан. Я хӀара пӀелг и сетташ ца хилча, цхьа хӀума схьалаца вайна лиъча, ницкъ ца кхочу вай и сетташ боцу дела. Цундела вай хӀора хуттаргана тӀера АллахӀна хастам бан дезаш ду. ТӀаккха асхьабаша боху: «ХӀай Делан элча, тхан ницкъ кхочур ма бац хӀора дийнахь дуккха а сагӀанаш даха». ХӀан-хӀа, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина ахь царна тӀера сагӀа муха дала деза. Цо аьлла: «АллахӀна хастам бар, иза а сагӀа ду, Аллаху акбар алар, иза а сагӀа ду». Цул тӀаьхьа цо аьлла: «АллахӀе гечдар дехар а, иза а цунна тӀера сагӀа ду». Цо аьлла: «Цу къематдийнахь и лелар ву жоьжахатех шен дегӀ гена даьккхина волуш». ЛадогӀа оцу гечдар дехаран дозалле. Баккъалла, хӀай лераме бусулба нах, хӀара хьадисаш суна хьалха чӀогӀа дукха ду гечдар дехар лаьцна дуьйцуш. Делахь, Кху хьехаман хан чекхъели вай. ИншааллахӀ, тӀебогӀучу хьехамехь кхидӀа а дуьйцур ду вай уьш. Ас АллахӀе доьху шуна а, тхуна а гечдар, миччахь далахь а Цо вай беркат динчарах дар а, Цо вай даиман гечдар доьхучарах дар а. Дика хууш верг лекха сийлахь волу АллахӀ ву. Делера салам-маршалла хуьлда вай элчанна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.